Wel, bore da, croeso I roedfa y bore yma. Fel Edwyr sy'n arwennu, eto am 5 o gloch. Rodri, dreffu yn resolfen heddi, dwi'n cofio dan fe, ac yn y criw sydd yno. Byddai'n gwyliadau yr wythnos, ddigon cryno, gweddi ar Zoom, fel arfer am 7:45, tan bod ni'n gobeithio gallu cwrdd eto yn yr adeilad. Wedyn y clybiau digwydd ar-lein eto i Gwynedd yma. Rhagor bydd wedyn y cwrdd aelodau fel cofio wrth ni ail drefnu, felly ar y 9 ar hugain, wedi Sadwrn 9 ar hugain yn adeilad yn Harriet Street am 3 o'r gloch bydd yn y gwrdd aelodau. Un oedden fe hefyd oedd angladd Noel yma ddydd Mawrth, felly chi'n methu bod yma, mae yna recordiad I gael ar YouTube ar sianel YouTube Capel New Zealand. Yn dod o'r blaen di o ddew yna, mae fi dy ganmol di, am bod cymaint bethau I dy ganmol di amdano. Diolch ti, dy fod ti yn ddew mor fawr. Ni mor fach I ni yn sylweddoli hynny, ni edrych ar y cread i'r gwmpas ni, bod ni'n meddwl am hyn sydd wedi digwydd, môr agos I Tonga, ni'n edrych ar pwerau mawr y byd, yr holl wledydd, yr holl bobl, pwy I ni, ni mor fach, ni ti mor fawr. Mae'r byd I gyd, a'r planedau, a'r bydysawd cyfran yn dylawd I. Ac ni'n dod at y blaen di, yn gwybod hefyd bod ti'n ddew mor sanctaidd, yn hollol berffaith. Ac I ni, yn yr un ffordd, gwrthwyneb I ti yn hynny, ni'n berffaithuried, ydyn ni ddim yn heiddi, cael dod I dy bresenoldeb di o gwbl. Ond ni yn diolch I ti bod yna ffordd I ni I wneud hynny trwy yr arglwydd Iesu Grist. O, diolch I ti, Iesu, pwy beidio ath ganmol fydd angos. Helpa ni felly nawr, hefyd, I ddod o'r blaen di, I ddiolch I ti ac I godi dy enw di yn uchel ni. Rhoi clywed I ti ac I ganmol di am dy gariad ato ni, am y ffordd wyt ti wedi dod i'n hachub ni. Ein bod ni'n dod ar fore dy sy'n I gofio bod ti bod y gosb a'r ddyled wedi danu ar y gos, ond hefyd fod yr Iesu'n fyw. Ac sy'r Iesu'n byw hefyd, fydd ei sant. Diolch I ti, bod ti yn rhoi popeth I ni, bod ni yn dlawd, heb fydd I dim. Yr Iesu'n rhoi popeth I. Ni'n gwyddio nawr I ti trwy dysgwyd yn rhyddhau ni I deddoli di fel y dylen ni. Ac yn y dyddiau anodd yma I ni yn byw yno, gwyddio bod ti yn cael ynogi ni fel Cresnogion, cael ynogi gwynedogion yn uno bod yna glwysi sydd yn un, a bod yna glwysi sydd yn gweld benedith a'r cyfan, nid er clod I ni, ond er clod I deilw di. Gwyddio ti'n neud hynny hefyd yn gwlad ni trwy'r byd. Bydd gyda ni nhw, a dde ni yn beidio, yn ein Iesu Grist. Amen. Diolch Dewi. Dewi yn gweddio fyna nodi, mae gymaint o resymau I roi mawl i'n Duw ni. Ac ni'n mynd I barhau I foli nawr trwy gannu rhif 8 yn yr atodiad gyda'n gilydd. Clodydd anfeidro sydd I Iesu gwyl. Fy iwr, fy rhan, fy mara bywiol yw. Ynddo rwy'n byw, ac arno rof ymhwys. Gwarediw na, rhag distryw, angau dwys. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll I gannu gyda'n gilydd.
O'n i wedi cael saib hir dros gyfnod y Nadolig o y gyfres dechreuon ni, y spel yn ôl, cyfres yn edrych ar ddamhegion yr arglwydd Iesu Grist. Ag bore yma, i ni mynd i ailgydio yn y gyfres hwnnw, ac os dyw ei mynd, byddwn ni yn edrych ar ddamhegion nawr am yr wythnosau a'r misoedd nesaf yma. Ac os chi'n cofio, hynny yw, beth i wedi ceisio gwneud yw casglu'r damhegion yn ôl thema. Grwpio nhw yn ôl y pynciau maen nhw'n delio gyda nhw. Felly, am gyfnod, o'n i'n edrych ar ddamhegion yn ymwneud efo gair Duw. So, dwi'n ymateb i air Duw. Yna, wnaethon ni symud ymlaen ac o'n i'n edrych ar ddamhegion oedd yn sôn am y profiad o ddod yn Gristion, o ddod yn ddisgybl i'r arglwydd Iesu Grist. Nawr, i ni'n mynd i symud ymlaen i'r grŵp nesaf o ddamhegion. Damhegion sydd yn sôn nawr am agweddau gwahanol o'r bywyd Cristnogol. Nawr bod ni wedi clywed gair Duw, nawr bod ni wedi dod i gredu, pa fath o bethau ddylse fod yn wir am ein bywyd ni. Nawr, ni'n mynd i droi bore yma at Efengyl Luc. Luc, pennod 18, ac adnod 1 i 8. Luc 18, dechrau yn yr adnod gyntaf. Dyma air ein Duw ni. Dywedodd Iesu ddameg wrthynt, i ddangos fod yn rhaid iddynt weddio, bob amser yn ddiflino. Mewn rhyw dref roedd barnwr. Nid oedd yn ofni Duw, nac yn parchu eraill. Yn y dref honno roedd hefyd wraig weddw, a fyddai'n mynd ger ei fron ac yn dweud, ro i mi ddedfryd gyfiawn yn erbyn fy ngwrthwynebwr. Am hir amser, daliodd i'w gwrthod. Ond yn y diwedd, meddai wrtho hun, nad wyf yn ofni Duw, nac yn parchu eraill, eto am fod y wraig weddw yma yn fy mhoeni o hyd, fe rodda bydd i'r ddedfryd, rhag iddi ddal i ddod am plagio i farwolaeth. Ac medda'r arglwydd, clywch eiriau'r barnwr anghyfiawn. A fydd Duw yn gwrthod cyfiawnder i'w etholedigion sy'n galw'n dair arno ddydd a nos? A fydd ef yn oedi yn ei hachos hwy? Rwy'n dweud wrthych, yr ydd ef gyfiawnder iddynt yn ebrwydd. Ond eto pan ddaw mab y dyn, a gaiff ef ffydd ar y ddaear. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Nawr blant, mae'r ddameg gyntaf yma, i ni'n edrych arno, gyda'n gilydd bore yma, mae'n ddameg sy'n sôn am
Gweddi. Gweddi. Nawr, cwestiwn rwydd i ddechrau. Beth yw gweddi? So byddwch chi'n disgrifio, os oedd rhywun yn gofyn i chi, beth yw gweddi? Be mae'n golygu? Unrhyw un? Gontania. Wel, ti'n iawn, mae'n un, os ni'n gwrando ar Dduw pan ni'n gweddio, ond hefyd beth arall ni'n gwneud pan ni'n gweddio? O'n i'n meddwl bod hwnna'n gwestiwn rwydd i ddechrau, neb i siarad fe. Be ni'n gwneud? Dyfs. Ti'n iawn, so ni'n gwrando ar Dduw, ond ni yn siarad gyda Duw. Ni'n siarad gyda Duw. Nawr te, pa fath o bethau i ni'n gallu siarad gyda Duw amdanyn nhw? Pan ni'n gweddio, pa fath o bethau i ni'n gallu gweddio ar Dduw? Be chi'n meddwl? Unrhyw syniadau? Falle bod chi wedi clywed mam a dad. Be? Diolch am bethau, ie, da iawn. Ni'n gallu gweud diolch. Mae hwnna'n ateb gwych. Ni'n gallu dweud diolch i Dduw am y pethau da mae'n rhoi i ni. Beth arall ni'n gallu gwneud? Pa fath o bethau eraill ni'n gallu gweddio? Soseffo. Diolch am y bwyd. Ie, fi'n offi hwnna. Mae'n bwysig bod ni'n gweud diolch i Dduw am y bwyd mae'n rhoi i ni. Gwa'n te Griff Dafydd, diolch i ti. Na ateb arbennig. Na rhywbeth arall, so ni'n gallu gweud diolch i Dduw am bethau. Ni hefyd yn gallu dweud sori wrth Dduw. Os i ni wedi gwneud pethau yn anghywir, a ni gyd yn gwneud pethau yn anghywir, ni'n gallu dod at Dduw a ni'n gallu dweud sori arbennig. Beth arall, Brychan? Arbennig. Ni'n gallu gofyn am bethau. Nid just diolch am bethau, ond gofyn am bethau. Gofyn am help, neu gofyn i Dduw roi y pethau ni angen, na wych. So, ni'n gallu diolch, ni'n gallu dweud sori, ni'n gallu gofyn am bethau. Mae yna math arall pwysig o weddi. Unrhyw ni'n gwybod pa fath arall o weddi? Pa fath o bethau eraill ni'n gallu gweddio? Wel, na i ddweud, ni'n gallu dweud wrth Dduw bod e yn wych. Ni'n gallu gweud wrth Dduw bod e yn special a gymaint i ni yn caru. Mae yna lot o bethau gwahanol ni'n gallu gweddio, lot o ffyrdd gwahanol ni'n gallu gweddio. Gweddio diolch, gweddio sori, ni'n gallu gofyn am bethau, ni'n gallu dweud wrth Dduw pa mor wych yw e. A mae Iesu yn dweud fan hyn yn y ddameg bod Cristnogion, pobl sydd yn dilyn fe, yn bobl sydd yn gweddio. A weithiau, i ni'n mynd i weld, mae gweddio'n gallu bod yn anodd. Mae gweddio'n gallu bod yn anodd. A'r peth cyntaf sydd rhaid i ni wybod, mwyn helpu ni weddio, mae'n rhaid i ni wybod pwy yw Duw. Chi'n gofio, nath Iesu dysgu'r disgyblion i weddio. So nath e ddechrau y weddi, gweddi'r arglwydd, so nath e ddechrau'r weddi yna yn helpu'r disgyblion i weddio. Chi'n cofio ein beth? Unrhyw un yn gwybod? Arbennig, Brychan. Ein tad. Right? Os ni eisiau gallu gweddio'n iawn, ni angen meddwl yn iawn am Dduw. A dyna mae'r ddameg yma'n sôn am. Y ffordd i ni'n meddwl am Dduw mwyn helpu ni i weddio. So fi eisiau chi rando nawr a canolbwyntio pan ni'n edrych ar y stori yma'r ddameg yma gyda'n gilydd. Wel, ni'n mynd i ganu nawr. Nesa o'r llyfr y mynau. Ni'n mynd i ganu rhif 106. 106. Ni fethodd gweddi dair erioed a chyrraedd hyd y nef. Ac mewn cyfyngder, fe wnaed rhed yn union at oedd. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu, dyn gilydd.
Ni wedi darllen am weddi, ni wedi siarad ychydig am weddi. Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd nawr. Nawr ni droi at yr arglwydd. Ein tad. Hwn oed yn y nefoedd. I ni yn troi at y ti yna. Ac i arglwydd, i ni yn rhyfeddu fod gennym ni yr fraint yma o gael gweddio. Fod gennym ni ffordd i ddod at y ti trwy'r arglwydd Iesu Grist. I nesau mewn ffydd, i godi ein lleisiau ni a ein calonau ni i ti mewn gweddi gan wybod o dad. Dy fod ti yn ein clywed ni, dy fod ti yn ein derbyn ni, dy fod ti yn ein caru ni, dy fod ti yn ateb gweddiad y saint di. O arglwydd, ni'n diolch i ti am. A dad, ni'n diolch i fel o'n ni'n ystyried gyda'r plant ein bod ni yn gallu gweddio mewn gymaint o ffyrdd gwahanol. Arglwydd, i ni gallu tywallt allan beth bynnag sydd yn ein calonau ni. I ni gallu dod a roi mawl i ti a mwynhau dy fawredd di ac i dy addoli di a ryfeddu ar sut un wyt ti. Ni'n gallu dod a dweud sori, arglwydd. Ni'n gallu gofyn am dyfaddeuant i am ein beie ni a gwybod fod ti yn maddau. Ni'n gallu dod gan ddiolch i ti, diolch am dy holl roddion, diolch i ti am fwyd a diod a phob peth da ti'n rhoi o ddydd i ddydd. Diolch i ti am yr arglwydd Iesu a y bywyd newydd sydd ynddo fe. O arglwydd, ac ni'n gallu dod gan ofyn gen i ti. Gan dy geisio di a gofyn am yr hyn sydd ei angen a gwybod yn neud i roi. Yn neud i roi yn llawer gwell. Tu hwnt i beth i ni'n ei ddisgwyl oherwydd rwy ti'n gwybod yn well na ni beth i ni angen. Ti'n gwybod yn well na ni beth sydd yn dda ar ein cyfer ni. O arglwydd, diolch i ti am hyn. A da ni'n cyffesu, os ni'n onest, bod gweddi yn aml yn beth i ni'n ei chael yn anodd arglwydd. Ni falle'n teimlo'n yn sych, yn ysbrydol, yn oer tuag ato ti a
arglwydd, ni ddim yn siŵr pam. Mewn un ystyr fod e felly. Dylsa hyn ddim fod yn wir pan mae gennym ni ddew mor fawr a pan mae gennym ni y fraint rhyfeddol yma o weddio arglwydd ac dad, os oes yna unrhyw rwystyr yno ni fel pobl, os oes unrhyw rwystyr yno ni fel dy eglwys di yn ein dydd ni, os oes unrhyw rwystyr allanol ymysodiadau ysbrydol ni'n gweddio wneud i gymryd nhw i ffwrdd yna. Ond da, ni'n gwybod hefyd mae falle un o'r rhwystrau sydd yn amlwg yn y ddameg ni newydd i ddarllen yw ein bod ni ar adeg yn meddwl yn anghywir amdano ti. Maddau hyn i ni arglwydd. A helpa ni na. Helpa ni gofio hi geiriau'r arglwydd Iesu bod ni'n gallu gweddio arno ti fel ein tad. A helpa ni nawr i ddysgu drwy'r ddameg yma. Wers, hyn rwy ti am i ni weld, os gwelid i fod yn dda. Dad, i ni'n cyflwyno ein byd ni ti a fel mae dewid i gweddio eisoes ni, cyflwyno tonga ag arglwydd yr ardaloedd o amgylch y ran honno o'r byd ac arglwydd, mae yna dal gymaint o ansicrwydd am hyd a lled pethau a'r difrod a'r niwed o arglwydd, ond ni'n diolch bod ti yn goruwch lywodraethu ac arglwydd bod ti yn gwybod beth sydd yn digwydd yno. Ni'n gweddio nawr, dad, yn gwybod bod gennym ni gysylltiad personol gyda tonga, ni'n gweddio dros teuluoedd, ffrindiau, arglwydd yr holl bobl hynny sydd wedi cael ei effeithio, a ni'n gweddio dad y bydde ti'n agos ac yn trigarhau os gwelid i fod yn dda. Dad, ar wythnos fel hon, lle i ni wedi ffarwelio ag un o'n plith ni. Ac wythnos lle mae'r cyfryngau wedi bod yn llawn sôn am anghyfiawnder yn ein gwlad ni ac hyd yn oed yn ein llywodraeth ni a arglwydd mewn wythnos lle mae yna drychineb naturiol arall wedi digwydd. Ni'n cael yn atgoffa mae byd syrthiedig yw hon. Mae nid yma oedd y byd nes di greu yn y cychwyn, ond un sydd wedi syrthio i bechod. Ac arglwydd ni'n cael yn atgoffa mae ti yn unig yw ein gobaith ni. Ni'n gofyn felly arglwydd arno ti i ddod na, i weithio yn ein calonau ni fel dy bobl di, ond arglwydd dere a goleuni a gobaith yr Efengyl. Un byd ni os gwelid i fod yn dda. Dad, bydd gyda ni nawr. Derbyn ein mawl am diolch ni arglwydd. Wneud i ateb ein gweddio mewn ffordd sydd yn rhagori ar unrhyw beth y gallwn ni ofyn na'i ddychmygu. A mynd bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni eto. Ni gan i rif 560 i gweld dy gariad anorchfygol, gweld dy chwerw angael oes, gweld dy ofal maith difluno di amdanaf drwy fy oes, sydd yn dofi grym fy nwydau cryfau'r rhyw. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu.
Ond trwch dy fi, i Luc 18, adnodau 1 i 8, ac fel Sonia sy'n gynharach, ni'n ail-gydio nawr yn y damhegion, yr straeon yma, oedd yr arglwydd Iesu yn ei dweud mwyn dysgu ei ddisgyblion, dysgu'r bobl o'i amgylch. Ac am y cyfnod nesaf yma, fydd y damhegion yn gyffredinol yn ymwneud gyda y bywyd Cristnogol. Pethau hynny sydd i fod yn wir am ddisgyblion a dilynwyr yr arglwydd Iesu Grist. Nawr, i fod yn onest, bydd y damhegion yma, bydd yna ddim rhyw drefn amlwg iddyn nhw, ond o'n i yn meddwl falle mae dyma bydde lle da i ddechrau, yn meddwl am weddi. Ac yn syth, wrth i ni droi at Luc 18, mae yna ddau beth sydd siŵr o fod yn ein taro ni am weddi. Gyntaf i gyd, mae gweddi yn amlwg yn rhan sylfaenol a hanfodol o'r bywyd Cristnogol. Dyma pam o'n i'n meddwl dyma lle byddwn ni'n dechrau. Mae'n amlwg, mae'n mor bwysig. Adnod 1, dwedodd Iesu ddameg wrthynt i ddangos bod yn rhaid iddynt weddio bob amser. Felly mae'n amlwg yn disgwyl, os ych chi'n fy nilyn ni, os ych chi wedi ymateb i gair Duw, wedi credu'r efengil, wedi dod yn berson sydd yn fy nilyn ni, mae'n rhaid i chi weddio. Ond yna, mae yna rhywbeth arall sy'n siŵr o fod yn taro ni'n syth hefyd, sef bod gweddi yn amlwg yn gallu bod yn anodd. Dwedodd ddameg wrthynt i ddangos bod rhaid iddynt weddio bob amser yn ddiflino. Hynny yw, mae'n amlwg fod yna berygl fod pobl yr arglwydd, wrth iddyn nhw weddio, wrth iddyn nhw geisio'r arglwydd, bod nhw'n mynd yn flinedig. Bod nhw yn cael eu temtio i roi lan ac i stopio. Nawr, mae yna lawer o bethau sy'n gallu rwystro'n gweddiau ni. Mae yna lawer o bethau sy'n gallu gwneud gweddi yn anodd. Ond un o'r pethau, a falle'r peth sydd amlyca fan hyn yn y ddameg yma, yw yr ffordd i ni'n meddwl am Dduw. Hynny yw, un o'r pethau sy'n gallu rwystro ni yn stopio ni rhag gweddio a parhau i weddio yw bod ni'n meddwl am Dduw yn y ffordd anghywir. Bod yr syniad sydd dyn ni yn ein pennau ni o sut un yw Duw, a y syniad sydd dyn ni o sut mae'r un yna yn ein gweld ni wrth i ni weddio, mae'r ffaith bod ni ddim yn gweld hynny'n gywir yn gallu ein stopio ni. A gobeithio, wrth i ni edrych ar y ddameg, gawn ni weld rhywbeth fydd yn gymorth yn hyn. A mae'r ddameg, falle nath y taro chi, mae'n un eitha diddorol, dydy, mae'n un eitha gwahanol i'r rhai eraill ni wedi edrych arno nhw.
Fel arfer efo'r damhegion, mae Iesu'n gweud rhywbeth fel, mae teyrnas nefoedd yn debyg i hyn. Neu mae teyrnas nefoedd fel hyn. Efo'r ddameg yma, mae bron a bod gyda ni'r gwrthwyneb. Mae Iesu'n dweud stori am farnwr anghyfiawn. Barnwr sydd ddim yn gwneud y peth iawn. Barnwr sydd yn oedi am amser hir cyn o'r diwedd gwneud y peth cywir. Mae Iesu'n dweud y ddameg yma am wraig weddw, a mae hi efo achos cyfiawn, hynny, mae ganddo hi achos iawn ger bron y barnwr, ond dyw hi ddim yn derbyn yr ateb. Mae eisiau nes bod hi'n perswadio a plagio. Ond dyw Iesu ddim eisiau ni ddarllen y disgrifiad yna a meddwl, wel, dyma sut mae'n perthynas ni gyda Duw. Mae Duw fel barnwr anghyfiawn, i ni fel graig weddw yn dod, a mae rhaid ni just perswadio a plagio a bygwth a begian a gofyn yn ddiflin o na. Na, y gwrthwyneb. Nid fel hyn mae ein perthynas ni gyda Duw. Nid un felly yw Duw, a nid fel yna mae yn ein gweld ni wrth i ni weddio. A pan ni'n sylweddoli hynny, achos yn aml iawn, os ni'n onest, dyna'r syniad sydd yn ni, ynddo fe? Mae Duw fel rhyw farnwr, peth, oeraidd, anghynnes yn y nefoedd, ac i ni'n dod a ni'n gofyn am bethau, a mae rhaid i ni just cario ymlaen i ofyn nes bod o'r diwedd yn rhoi i fewn. Nid fel na mae hi. Ac dim ond pan ni'n sylweddoli mae nid fel na mae hi, a byddwn ni'n cael y ryddid i barhau i weddio bob amser yn ddiflino. Felly trowch dy fi, gadewch i ni feddwl yn gyntaf am y barnwr yma. Gadewch i ni weld mor wahanol yw i'r Duw i ni yn ei adnabod. Mae'n wahanol yn gyntaf yn ei awdurdod yn dydi. Ni'n clywed, adnod 2, mewn rhyw dref roedd barnwr. So ni'n cael fwy o fanylion na hynny, ni ddim yn gwybod pwy oedd y barnwr yma, ni ddim yn gwybod beth, lle oedd y tre, dy'r pethau yna ddim yn bwysig. Ond mae dych chi'r dyn yma. Mae mewn rhyw dref, mae ganddo fe rhyw fesur o awdurdod. O'ch weld, y pwynt yw, mae'r awdurdod sydd ganddo fe, nid ei awdurdod ei hun yw e, nad yw barnwr mewn tref ddim yn reoli ac yn teyrnasu yn ei awdurdod ei hun, mae ei awdurdod un sydd wedi cael ei roi gan arall, yn dydy. A felly, os mae delio gyda barnwr fel na i chi, rhyw farnwr random yn rhyw tref random, dim sicrwydd os e. Dim sicrwydd sydd mae e'n mynd i ymddwyn. Dim sicrwydd ydy e'n mynd i wneud y penderfyniad cywir, a dim sicrwydd a fydd ganddo fe'r awdurdod i wneud y peth iawn, hyd yn oed os oedd e eisiau gwneud y peth iawn. Yn y syth, chi'n gweld mor wahanol yw'r Duw i ni yn ei adnabod. I ni'n dod nid at rhyw barnwr mewn rhyw dref. I ni'n dod ac yn gweddio ar y creawdwr. I ni'n dod at un sydd yn sofran. I ni'n dod at un sydd â phob awdurdod. Ni'n dod at un sydd wastad yn gwneud y peth iawn, ac mae e mor nerthol fel bod e wastad yn gallu cyflawni ei fwriadau. Felly, na'r peth gyntaf yn syth, mae yna contrast clir yn syth, ond mae'r gwrthgyferbyniad yn dod yn fwy amlwg eto wrth i ni ddarllen ymlaen, yn dydi? Beth i ni'n darllen am y barnwr yma? Nid oedd yn ofni Duw nac yn parchu eraill. A sylwch, nes ymlaen, mae'n dweud hynny amdano fe ei hun hefyd. Nid barn rhywun arall amdano fe yw hyn, dyma yw ei safbwynt e. Nid oedd yn ofni Duw nac yn parchu
eraill. Felly ni'n gweld fod e'n berson, wel, anghyfiawn. Dyw e ddim yn ofni Duw. Dyw e ddim yn cydnabod awdurdod Duw. Dyw e ddim, fel petai yn gweld ei hun, mewn perthynas gyda Duw, y creawdwr, yr un sydd wedi roi y gyfraith. Dyma chi farnwr sydd yn hollol relativistic. Mae fel petai bod dim cwmpawd moesol ganddo fe. Dyw e ddim yn ymostwng i Dduw. Mae e, mewn un ystyr, yn cadw ei hun yn hollol annibynnol. Ac eto, be mae hynny'n golygu yw bod e'n hollol annibynadwy. Sdim dal sio mae'n mynd i ymddwyn. Sdim dal be mae'n mynd i wneud. Dyw ddim yn ymddwyn allan o ofyn yr arglwydd cyfiawn. Mae jyst yn gwneud fel mae'n gweld yn dda. Eto, mor wahanol yw'r Duw rydyn ni'n nesau ato mewn gweddi. Dyma chi Dduw sydd yn gweithredu yn unol â'i gymeriad cyfiawn ei hun. Dyma chi Dduw sydd yn gweithredu mwyn ei enw mawr ei hun. Dyma Dduw sydd yn gyfiawn. Mae e'n berffaith. Dwi'n methu gweithredu yn groes i'w gymeriad e. Mae e'n Dduw sydd yn gyson. Mae'n ddibynadwy i ni, os allai roi e fel hyn, ni wastad yn gwybod be mae'n mynd i wneud. Achos mae e wastad yn mynd i wneud y peth iawn. Dyw'r barnwr yma ddim yn ofni Duw. Mae hefyd yn ddyn creulon yn dydi. Nid oedd yn ofni Duw nac yn parchu eraill. Sdim ganddo fe unrhyw barch at eraill. Sdim unrhyw cydymdeimlad ganddo fe. Dim concern at eraill. Os chi'n darllen yr Hen Testament yn darllen cyfraith Dduw, un o'r pethau sy'n cael ei bwysleisio tro ar ôl tro yw y dylid bod â chynsyrn a gofal am bobl anghennus. Gweddwol, tlodion, dieithried, yr amddifad, y bobl hynny oedd y methu amddiffyn ei hun, y bobl hynny oedd fel petai di cael i gadael a'i amddifadu gan y gymdeithas oedd fod concern am y bobl yma. Ond dyw'r barnwr yma ddim yn poeni dim, dyw ddim yn becso o gwbl am y wraig weddw yma. Sdim ots pa mor gyfiawn yw ei hachos hi. Mae'n greulon. Nid fel na mae'n Duw ni. Yr arglwydd a'ch concern amdano ni. Fe sydd wedi'n creu ni ar ei lun a'i ddelw ei hun, mae e wedi rhoi statws ag urddas i ni fel ddynoliaeth, mae wedi'n caru ni, bod ni wedi gwrthryfela ni erbyn e, mae'n dal i ddod ar ein hole ni, ag mae'n ymddwyn yn gyfiawn tuag ato ni. Ni'n gwybod beth i ddisgwyl ganddo fe yn ei ymwneud â ni, mae'n ein trin ni yn ôl ein heiddiant ni. Ac yna mae yna rhywbeth arall am y barnwr yma. Mae angen cael ei berswadio yn dydi, mae angen cael ei fygwth adnod 4. Am hir amser, daliodd i'w gwrthod. Ond yn y diwedd, meddai wrtho hun, nad wyf yn ofni Duw nac yn parchu eraill. Eto am fod y wraig weddw yn fy mhoeni o hyd. Fe rodda fydd i'r ddedfryd, rhag iddi ddal i ddod am plagio i farwolaeth. Na ni ddim yn gwybod pam oedd yr oed i hir yma, oedd y barnwr jyst yn ddiog, oedd y barnwr yn gobeithio cael cildwrn, cael braib. Ni ddim yn gwybod, ond yn y diwedd mae'n rhoi fewn. Mae'r plagio yma gan y wraig weddw, mae'n air ymosodol.
mae'n cyfle, a gweud y gwir, y syniad o roi black eye rhwng. Hynny yw, mae hi'n dod dro ar ôl tro ar ôl tro, ac yn y diwedd mae hi'n dechrau ofni bod hi yn mynd i ymosod arno fe mwyn cael ei dedfryd hi. Nid fel yna mae'r arglwydd. Nid fel yna mae ein Dyw ni. Pan i ni'n gweddio arno fe, ni ddim yn treulu berswadio fe, ni ddim yn dod efo bygythiadau, ni ddim yn dod mwyn creu rhywbeth o bargen gyda fe mwyn cael beth i ni eisiau. Na dwi ddim yn oedi ac yn dal nôl achos bod e ddim achos syrn a gofal. Drych ar adnod 7. A fydd Dyw yn gwrthod cyfiawnder i'w etholedigion, sy'n galw'n dair arno ddydd a nos? A fydd ef yn oedi yn ei hachos hwy? Yr ateb wrth gwrs yw, no way, wrth gwrs bydd e. Mae'n dweud wrth eich y rydd ef gyfiawnder iddynt yn ebrwydd, yn barod, yn syth. Dydy Dyw ddim yn araf i ateb gweddiau i bobl. Dwi ddim yn oedi. Dwi ddim yn anwybyddu. Dyma yw ei ddeleitau, mae wrth ei fodd pan mae ei blant yn dod ac yn gweddio arno fe. Mae ei gariadau yn gor-lifo. Mae Dyw yn dduw hael. Mor wahanol yw ein Dyw ni i'r barnwr anghyfiawn. A mae eisiau ni gofio hynny. Os ni'n onest, fi wedi gweud yn barod, mor aml fi'n siŵr mae dyna siwr i ni yn meddwl am Dduw. Dyna'r darlun o Dduw sy'n cael ei roi ni gan ein cymdeithas ni. O, mae'ch Dyw chi, mae'n rhyw tyrant yn y nefoedd, mae jyst yn rhyw farnwr cas, mae'n hen ddyn, blin, crac, chymod, mae eisiau ni jyst gweddio yn y gobeith y byddwn ni'n gallu twisto i fraich a perswadio fe. Na. Ac os i ni'n mynd i weddio a parhau i weddio yn ddiflin, mae'n rhaid i ni fod yn glir ar hyn. Sut un yw Dyw? Mae eisiau ni weld ni'n dod at Dduw awdurdodol, yn Dduw sydd yn gyfiawn ac yn gariad, yn Dduw sydd yn barod i ateb gweddiau ei bobl. Ond yna, mae'n rhaid i ni weld, nid yn unig Dyw yn gywir, mae'n rhaid i ni weld ein hunan yn gywir hefyd. Falle bod hwn ddim cweit mor amlwg. Ond y gwir yw, mae sefyllfa y wraig yma, rai gweddw yma, mae sefyllfa hi yn wahanol iawn i'n sefyllfa ni hefyd. Yn gyntaf, mae ganddi hi achos cyfiawn. Ni ddim yn gwybod beth sydd wedi digwydd. Mae'n amlwg bod yna rhywun wedi gwneud drwg iddi hi, ac mae hi eisiau cyfiawnder. Mae hi eisiau derbyn yn ôl beth bynnag sydd wedi cael ei gymryd neu beth bynnag ddigwyddodd. Ond oedd ganddi hi achos cyfiawn. Oedd hi yn gallu dod at y barnwr yma a disgwyl bod e yn gwneud cyfiawnder iddi hi. Ond nid dyna'n sefyllfa ni ger bron Dyw, yfe? Na, yno ni'n hunan, ohono ni'n hunan, does dim achos cyfiawn gennym ni ger bron Dyw. I ni methu nesau at Dduw yn ein nerth yn hun, fel ydyn ni a dweud, o Dduw, fi'n heiddi unrhyw beth. Y cwbl i ni'n gallu disgwyl ganddo fe, fel ydyn ni, yw ei fod yn ein anfon ni i ffwrdd, a gweud y gwir, yn ein cosbi ni, oherwydd ein gwrthryfel ni yn ei erbyn. Nid dyna'r unig wahaniaeth. Mae rai gweddw yma, mae'n amlwg bod neb ganddi hi o'i plaid hi. Dyna'r pwyslais. Ni ddim yn gwybod
union sefyllfa i bywyd hi, ond mae hi'n rai gweddw a mae hi yn mynd at y barnwr ei hunan. A felly, chi'n synhwyro, does neb ganddi hi i sefyll o'i plaid hi. Neb arall oedd yn gallu mynd a'i chynrychioli hi a dadlau ei hachos hi. Ond fan hyn hefyd, yn sefyllfa ni a'r wraig yma mor wahanol. Mae gennym ni rhywun i sefyll o'n plaid ni. Yn wir, mae'r arglwydd ei hun, bod dim heiddiant gennym ni, dim achos cyfiawn gennym ni, mae'r arglwydd ei hun yn ei gariad wedi dod i'n hachub ni. Mae Duw ei hun wedi dod yn un ohono ni. Mae'r arglwydd Iesu Grist wedi dod, mae e wedi byw bywyd perffaith ar ein rhan ni, mae e wedi rhoi ei fywyd yn aberth trosto ni, mae e wedi atgyfodi, mae ei gyfiawnder nawr yn cael ei roi i ni, a mae'r arglwydd Iesu Grist yn eiriol ar ein rhan ni. Mae gennym ni rhywun o'n plaid ni. Mae Duw ei hun ym mherson yr arglwydd Iesu. Mae e wedi delio gyda'n pechod ni, a nawr i ni'n gallu nesau at Duw, nid yn ein heiddiant yn hun, ond yn ei heiddiant A felly, mae yna wahaniaeth arall yn amlygu rhwng ni a'r wraig weddw yma. Doedd dim cysylltiad amlwg rhwng y wraig yma a'r barnwr heblaw am y ffaith bod nhw'n byw yn yr un tre. Oedd e'n meddwl dim ohoni, oedd e. Oedd dim cysylltiad, dim perthynas. Yr unig reswm wnaeth ei roi mewn yn y diwedd oedd achos falle bod hi yn ei fygwth e. Achos mae gennym ni gysylltiad byw gyda'n Duw ni. Bod dim achos cyfiawn gennym ni, oherwydd fod Crist wedi dod a wedi rhoi ei fywyd troso, mae fod e nawr yn eiriol ar ein rhan ni, rydyn ni nawr yn gallu galw Duw yn dad. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud yn adnod 7, a fydd Duw yn gwrthod cyfiawnder i'w etholedigion. Dwi ddim jyst yn gweld ni fel pobl heb gysylltiad, jyst rhyw trigolion tref yn dod ac yn ei pestro fe. Na, mae'n ein gweld ni fel ei etholedigion. Fel y rai mae e wedi dewis, y rai mae e wedi caru, y rai mae e wedi trefnu ffordd i'w achub, y rai mae e wedi nawr yn ei fab ei cyfiawnhau a wedi dod â ni nôl i berthynas gyda fe. Nawr te, rowch yn ei gyd at ei gilydd. Os oes gennym ni'r Duw yma, Duw sy'n mor nerthol, mor gyfiawn, mor ffyddlon, mor barod i ateb gweddïn. Ac os yw e wedi'n derbyn ni gweithaf ein cyflwr, os yw wedi anfon ei fab ei hun mwyn ein hachub ni, os yw e wedi'n dewis ni yn bobl iddo fe ei hun, wel na ddylswn ni fod yn bobl gweddigar. Na ddylswn ni fod yn rhai felly sydd yn gweddio yn gyson, gweddio yn ddiflino, gweddio yn hyderus. Mae gennym ni bob reswm i weddio. Achos mae gennym ni Dduw sydd yn gwrando gweddi, ac i ni'n dod fel pobl anghennus sydd angen yr arglwydd. Mae gweddio yn gallu bod yn beth anodd iawn. Siwr llawer ohonyn ni'n brofiadol o hynny. Ond un o'r ffyrdd i newid hynny yw meddwl am yr arglwydd yn gywir, a meddwl am ein hunan yn gywir. Cyn bod ni'n gorffen, yn credu bod e just werth bod yn glir
Pa fath o weddi mae Iesu'n sôn amdani fan hyn? Fi wedi nodi'n barod, ni'n gallu gweddio mewn pob math o ffyrdd, a mae'r arglwydd wastad yn gwrando, mae'r arglwydd wastad yn ateb ein gweddiau. Ddim falle yn y ffordd ni'n disgwyl, ond mae e wastad yn barod i wrando ac i ateb, a hynny mewn ffordd gwell na gallwn ni fyth ei ddychmygu. Ond mae Iesu fan hyn yn siarad am amweddiau penodol. Tasach chi'n troi nôl i'r adran flaenorol, mae Iesu wedi bod yn siarad am y dyddiau diwetha, yr hyn sydd wedi ddod ar ddiwedd amser. Ac dyna sut mae'r adran yma yn gorffen yn dyfer adnod 8. Mae'n dweud, pan ddaw mab y dyn, a gaeth ef ffydd ar y ddeia. Felly, pan mae Iesu'n sôn fan hyn am ei saint yn gweddio, mae'n sôn am weddi penodol. Y gweddi yma am gyfiawnder yw deheuad pobl Dduw i gael ei gwaredu o'r byd yma. Y ddeheuad yna i weld teyrnas Crist yn dod. Y ddeheuad yna i weld drygioni, anghyfiawnder, pechod yn cael ei delio gyda'i, dinistrio am byth. Y deheuad yna am cael ein cyfiawnhau ger bron y byd a ger bron Duw. A mae Iesu'n dweud i ni'n gallu profi hynny. Mewn un ystod ni'n gallu profi hynny yn syth. Y tro cyntaf ni'n gofyn. Os oes rhywun yn dod ac yn gofyn ganddi am gyfiawnder. So os rhywun yn dod ac yn gofyn i gael ei cyfiawnhau, yna fe wneith ateb yn ebrwyd. Dim oedi, dim aros, fe wneith e roi yn syth i'r un sydd yn ei geisio fe. Ac eto ar yr un pryd, mae Iesu'n siarad fan hyn am sut i ni fel ei bobl fod i ddisgwyl am y dydd olaf. Sut i ni fod i ddisgwyl am dydd y fan? Sut i ni fod i ddisgwyl am ail ddyfodiad mab y dyn? A mae Iesu'n amlwg yn awgrymu, mae yna adegau lle fydd hynny'n arbennig o anodd. Lle byddwn ni'n teimlo fod e'n amser hir. Lle byddwn ni'n teimlo fel roi lan. Lle byddwn ni'n teimlo bod Duw yn bell, bod e rhywsut yn oedi, bod e'n ymddwyn mewn ffordd di-fater tuag ato ni, bod e hyd yn oed di anghofio amdano ni. Nid dyna sy'n mwy. Nid dyna sy'n mwy. A felly mae Iesu'n gweud, mae eisiau ni ddyfabarhau. Dydy oed i'r arglwydd ddim achos bod e di anghofio neu bod dim concern ganddo fe. Na, mae'n amyneddgar. Mae'n amyneddgar. Ddim yn dymuno gweld neb yn mynd i ddistryw. A felly pan mae adegau anodd yn dod? Pan i ni yn diflasu? Pan i ni di blino? Mae'r arglwydd Iesu'n gweud, dyfabarhewch. Peidiwch roi lan. Mae'n rhaid gweddio bob amser yn ddiflino. Rwy'n dweud wrthyf, rydd ef gyfiawnder iddynt yn ebrwyd. Ond eto pan ddaw mab y dyn a gaeth ef ffydd ar y ddeir. Iesu fel bysai'n gofyn, ydych chi'n mynd i roi lan? Pe bai yr arglwydd Iesu yn cyrraedd ar ryw foment penodol wythnos yma, beth yw'r tebygolrwydd a bydde fe'n ffeindio i bobl wrthi yn gweddio? Cwestiwn anodd yn dydi? Pan ddaw mab y dyn, a gaeth ef ffydd ar y ddear, pan ddaw yr arglwydd Iesu yn ôl, ydy e yn mynd i ffeindio i bobl yn disgwyl amdano fe, yn deheu am ei ddyfodiad. Nid fel y wraig weddw yn plagio y barnwr, ond fel etholedigion yn disgwyl am ei harglwydd nhw.
a gadewch i ni geisio hyn yn ein bywydau ni, gogoniant i'w enw i. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r atodiad wrth i ni orffen. 23 yn yr atodiad. Ac falle'n pwysleisio fan hyn mor wahanol yw ein sefyllfa ni i sefyllfa'r y rai gweddwn ag erbron y barnwr anghyfiawn. Gerbron fy niw a'i orsedd gref. Mae gen i'r achos llawn dili. Yr arch o ffeiriad mawr yw ef, sy'n byw i eiriol trosodd byth. Fe seliwyd fenw ar ei law ac ar ei galon raslon wyth. A gwn tra saif fy ngheidwad draw, na chaf fy ngwrthod gan fy niw. Ac ymlaen, nhw'n ei sefyll i ganu. Arglwydd, ni'n troi felly at y ti yn awr ein tad ac i ni'n diolch am mor wahanol wyt ti yn aml yr hyn i ni'n i feddwl ac yn ei ddychmygu ohono ti. Dad, ni'n gofyn nawr, neu di gymryd air di ni a neu di i osod e'n rymus ar ein calon ni trwy dysbryd glân di. Neu di helpu ni i dyweldi a gweld ein sefyllfa ni hefyd yn
yn gywir ac o arglwydd i yn dy ras. Ac dogoniant ti, a wneud i'n helpu ni i fod yn bobl gweddigar, bobl sydd yn gyson ac yn ddiflino mewn gweddi tuag ata ti. Dad, creu ein gweddi ni, am ein bod ni'n gweddio mwyn dy enw mawr di dy hun, ac yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen.